karya pon mangke na koloni kondipensi separlo kucing anglong sini ni arya pon lo kini dak mili karya pon ke aru ritnong cingdi po alang nitum laso ajai mek deng ponsi koloni epitel siar utumpen alang nitum dak lembang bangku lapen bangki atum cerap situpen dak alang nitum ritnong cingdi aru ritnong cingdi laso ajai mek deng ponlo ini karbi kardak asupote hakupen kami aru ciklu polote labangso asai ke klem ponti ke om pirte langrap ko ason thakasi non uwe kimia por kami alang nitum lapuson ritnong cingdi lapuson ajai mek koloni kondipensi pen kami alang nitum deng ponlo lasi nitum karbiang long news pen kami dak koloni kondipensi long kedamtang MEC aduk kandidat Buniram Timung alang di pan kami militum itini labangso ajai mek kicingki citan pon pansi milihin pen kami bor ipon po lasi laso aputak nang di hinten PC tan pon Tangsi media betul han kardom pejero kardom silahan lo militum aru ceklo pulo jang te lake inglong rit sok kenong menpo kenong lapen ke hen purui ki usana ceklo lo asi laso ben pace tonun si militum poloni konsistensi aro solo lapen sopin so apitung pen militum cingwai lo Epo si cingwai nangkok mapulutang te ini tu PSLC Central Committee Presiden Kathar Sarpen si circular nang pilo je aru ceklo ke tarik si pen ha thongkep ana bangkel itu ari jailo kenong samel itu kla side deng ponang ji klem ponang ji pusi asoba ceton pensin litum kroni konstitusi da klem pon ase ini tu ke pipo se ini tum la pusana sai keklema pulong telake ini tum non happen kali ini tum karbi nangke plang lo bupen ke litum ke inglong ri lapen ke ini tum ong tum ke inglong sai tu kipen hen purui menpo lapusan tunong pensi isu ta ke cepat thelo lapen non an sitame lapusana sai si litum ke pinangana pemilia tum make lempon lo lapen litum la kadok ave pemilia pansame sonti pangrai tum lapen nile chuning ji bangkelan lo ini tum ke karbi ke khekang thim opose litum inglong arlok hepai thereng lapen ke langroi langje laso cerai kom dia pan ini tum pan sidame $6 ron kena pati pon tanglo dia government lapen inda sarkar tu laso opose litum non pus sidame ini tum hala so man kilong teng pen puthot non owi kimia tum sidame cepang tang pon rak mangji pipoloma polong te ini tum ke inglong so lapen khekang thim ini tum pindeng sumpot lamiki ini tum maran ron ajutang besar kindar sidame chok lima posi lapuson saya bangke ke bang jawe tum sidame pawir ponang nelo non epang ke litum ke klem ke dam kaci hung ponji kaci ja ponja pancha ninge parung ja pancha litum ke sai deng ponang po lapen litum puluni konstituensi pen sidame lapun sai si pinige deng pon lo lapen pin pen pangcheng pon lo asika do ave karbiang long rat phana chuning rilo ilitum ke klem pen si longri lapen longle phelang stame cherayunji lapen litum ka chingri pen ilitum nengklar pen lapuson ka chekoi pen si litum long rita cepaklar unci pusin dili do phanta chuning ji pon isialam aru ritnong cingdi pulote non uwi kimi tum ke lapuan ke matha dam ke parsik dang ke nang jumbom no la seputak uwi kimi tum han nang lihin pen sisi mises pintu asilahen lo mo pen ilistame pulo je litum ke inglong so akarbi di masih $6 man sidame long lo la sopor bangkili tum cepang bu bedet nang jipu uwe kimia tum sidame non virang rang apor sidame non nilitum fuluni konstituensi matang te PSLC presiden Kathar sar ke japon lo uwe kimia tum phan an sose ke pachi hung je phan matang te aning ke parung ja phan si lapuson aru nong chingdi lapuson asai sidame klempon lo lapena konstituensi tinta la bangke la so sai
asai bangke ke claim at ja phansi sar bangke circular pitang lo lapen o wikimia tum sidame puthot la puson asai bangke litum claim ponang ko la helo nili kado we wikimia tum han karbiang long arat doan ke the giding tum han sidame nili hinten koloni constituency aro pen same chuni ni ponna Kaudom na se puthot ilitum soar lo pan ilitum karbipon kenang thot ilitum non owe apor hut bangke ilitum aru ritnong cingdi pulote ilitum awe tum bangke ke matha pangkre we mate nang jumbom asonsi hekon long bon si tame ilitum dak pini puluni konstituensi long ilitum hekon long lapuson karbi apindeng sumpoten alang litum aru ritnong cingdi ajai mek kedeng ponke isiten ke mepek lo karbi akai long laso putha ilitum soar lo phansame karbi pon phansi bor ipon po lapu ilini thanle puthot arbi pon thul to tangte pini nilitum piposi la aru ritnong cingdi kedeng nangkok ma pu la pu pulote nilitum karbi ilitum khai khang kang thim pulotangte ilitum pindeng sumpot ing thir jir pensi ilitum ritnong cingdi ke haku pensi tame bang ilitum pusar pisar tum pusitame bang thikang lap lasi ilitum uwe kimi tum bang ke aningkan ke ong pen bang ke chitini rim la sonsi do lasi non uwe kimi phan nilitum ako puthot kang thur ji phan si nilitum la pholuni constituency pen bangke nilitum ako kang thur ponji phan si nilitum kap pinya son ke ladak ke bang lo rit dong chingdi ka paklang lo la si ilitum khai kang thim pindeng sungpot lam chong lamet dong si tum pakai peni pang thim ning pakai nang ji la so ang tong padam nang pulote ilitum pindeng sumpot pensi ilitum nona son sitame rit nong cingdi sitame ilitum claim nang ji la si uwe kimi tum non long ke social media long jui phun la si nang kilang dum atum pusitame ningarong pen nilitum hanang lang dun pamera komen nang pidun pamenon nilitum ke aku non chat kali non ke bang dia la election result data na pisitame nilitum ko mama nang ke hang la daksi nilitum rap damji pusi nilitum puluni constituency ke damtang ilitum MEC rong phar sang ho pen pusitame alang li bangke la soa rinong cingdia bangke alang li deng det lu po masi nilitum bangke pinya ni si bangke pinya son son bangke nilitum wang nangkok lo aku next pusitame nilitum bangke aku langsung thak si nilitum ke klempo la si nilitum kai kang tim nei pulote la puhen lo lan vet lo nang litum phan ini nilitum ladak puluni constituency ahin pen renong cingdi pado pon lo la si nilitum cerap cetodon lo la swalo so mate nilitum be men pen patirpi pon lote anso se cing thurpo pusi nilitum pini pen ong dung ave men kacetong don nilitum bang korap ho ave men pini cetong la pen la sopin so tum chame ong dung la sinili tum pini bang phokep so se sinili tum kacetong la pen kenong pontang tak do lo la sinili ning abang hedi arong pik athe sal je katha nang ke japon ke uwi kimi tum chingthol nang ji uwi kimi tum phan pa chingthol ji pa ke mang pado pon si la puson asai nang ke klempon nang ke japon thek apot alang li phan sar ja thar phan churo pik lo la si non uwe ke mi tum ching thur prap jen pen ching thur po la si ni le tum swang lo tum ta me un an ke cherap don po la so ka ching thur pon thek jia phan ke ja kong ki pidon phan ke swang lo tum dong si pang tang thep lo polote la so asai bang ke kichon lo la pen ajat asai se ta me kichon lo ni li hen pen ke lan chal la nang ni non soar lo tum han non awe tum han nang lihin pen kisi mingje pon tu o ke mi swang lo tum pha hok lo ve ke mi swang lo tum se ta me la puson asai klem pon nang po po si chuneng ripon lo athe la son asai
ริดกินน้องปุ่นน้อยมาอาจัดอากำปุ่นน้อยหลักกำปุ่นอันนับังเก็บเพลทักเป็นเจงลอกอาจารย์เป็นเจงลอกล่ะเก็บเคลมเก็บดำอาโมอันนับังเก็อุ่นอันเป็นเก็บบอร์อินังจีกันลิเตลิตุมโอเวเกมีตุมปะพรังเทคเทเด็ดจีละสินี้ลิเห็นเป็นชนเองรีล้ออุ่นอันเป็นเก็บบอร์อีปอนน้อยปุสิลังลิตุมพันละโอเวเกมีสอโลสเป็นโซอัตมพันอันสตามินิลิเห็นเป็นตัดชนเองรีปอนโลนี่ลิตุมปีนี้เวเมนเชตองโอมาเฮดินเองอารองปิกอันโลเวเมนตาลอสla sop peran budi an cetong et le la sepini bang ke nengarong pik le poloni konsistensi arat la po an nengarong pen kam ke klempon ke dampon take upon nilihin pen sal a penisi bang ken sal de ka tharapan juro pik le la posona sai alang li ke mathapon take upon kala nang tum la penap dik la non ke wang yar ni la puson na ne hawar long arit long la puson klempon lang klempon lang la non tarik kliani result det pen lote angko central ahawar nat halapu megajin natsi klempon po a hema bang ti hema ret ne pine ka puriji la soani ako deng pon thula non long ni ne deng pon thulang la puson arin nong ching di bang keนี่ตัวดักคนนี้ consistency ลองด้านนี้ตัวมหิรามลองปีรองปีแฮมดิลิปลองปีปูสังหัวแฮมอาริตดักเองลองพุจิมาลองดักนี้ตัวริกน้องอาศัยนี่ตัวแคมปอนโลนี่ตัว PSL เสียสองแคมลาสินิมาเลียตุมลาเป็นนี่ตุมลาดักลาซีเป็นบุตรกันโอ้ยนี่ตุมจะต้องสิละบางสวาริตนี่ตุมน้องกิโลลาเป็นละบางสวาริตกินน้องอลองบางนี่ตุมอันนั้นข้างลาปุกาลีนี่ตุมก็ยังเป็นสิกราบโลลาสิอาลาแฮมโฟตุมมาตานี่นิงารองเป็นเสียลังนี่ตุมตานี่ตุมหันแดงเป็นเนี่ยพอลังตุมลาเกรุกิโลลาเป็นละสองทางอาศัยนี่ตุมโคกNGดอลลาร์นี่ตุมนอนลาเรจัลเอาเดลปลูตังเตนี่ตุมนอนโคลองนี่ลองทำมันเนี่ยวิธีละบางสวาริตลองบ่บางแกนี่ตุมคำเคลมยาดิมอาศัยที่NGดูละla masuk kaman kami ni tu masai pekling di tapi ni libang ada puni konstituensi vice president lo ni lipang mangai kijadu na bang pulo no nge kijadu na bang kali lo kijadu na bang siki chi thupo anpar gar bagang tumi ali atige dai chi pojat man tang lo jo masih men dala pusi langan bom lo dudun bom lo masih ini ningarong lo sapimar lapu mohila tumta nai tong lo tapi media tumara churo lo alang tum lan karleng lanang longang karleng kinadu na pota alang tumata gero pilo suri akadom pilo alang tumata kasi nilitum nona bang keni tum laga tu kawe ki claim nai ta dulang jopu anta dulang kasi la supe claim undi an bang keni tum por ipo epen une dat pulutan telaki une dat lo lakain putum hansta meni tum mane dia chang lo talaki unan bang keni tum kam claim pon po talo pini uluni konsistensi korte tangte mate itu candidate alang di si angsong ten itu masar kang singon mai dia kata alang pan kapasinya ateng pen ini nih tum inong ari kepan lapen senong atim alang nang jalo lapen sar pan akero pinangi bahni pantai si korte lapen injir atum kaddo be sitong pete si tum lapen nili rit ini ku kita pen tum kam game lo kalau so aku kita ke pisi ke walau malah dak ke nem posik nempo nempo ke claim ke tum ke abang putin da karbi tum ayang chulo la sikado ka beta ini ngarong chat basi so dak claim nang po cipeduk nang po so tak si tum injir ko ke depan nang kasi tegang tay ngarong chat sedolo dapat itu masar temung sar sar la so tak si lang ni ngarong pe si inglong anak kang please kami cipeduk si ko ke injir pan cewan si jo ini ni rit ni jai lo tum labang so rit tak lo pacun lo tangte nangli puluni konsistensi weti selfia anti akero kan ni chetego son pining kan apa son ke klem pon apa na pot kita tang ben klem lo sampai pini ke dak konsistensi along itu masar temung sar nang ke japen na pot rat pen ka to be dak to bilo adu ka be dak ciri kan lo nang dak ni di klem dak hari ini an klem po ini kan lang dan nang la po asai tiki pon bo ini dak ke do pening an ni hemak sara din kan pening an kan ngor thak sila nang men ke dilit pon rong ke maram rong ke ro